Umphathiswa wesebe lentsebenziswano namazwe angaphandle uGqirha Naledi Pandor uthi urhulumente akazukubahlawulela abemi abafuna ukubuyela kumazwe ababuyiswe kuwo ngenxa yentsholongwane yekhorona. UGqirha Pandor uthi abemi boMzantsi Afrika bafake isicelo sokubuyiselwa emazweni aphesheya ukuze babuyele emisebenzini emva kokuvulwa koqoqosho. Esenza intetho kumajelo eendaba, uGqirha Pandor ibeke yacaca kwekati emhlophe ehlungwini okokuba urhulumente akazukwazi ukunceda abemi beli abafuna ukubuyela kusebenza phesheya kwelwandle nanjengoko kuvulwe uqoqosho kumazwe ehlabathi. Uhambise wathi ukubuyiselwa kwabo kweli lizwe yayisisenzo senceba esasivunyelwe libhunga elilawula iintshukumo zokuqubisana nentsholongwane yekhorona. Urhulumente akanaxanduva lokubabuyisela ezikolweni nasemisebenzini. Those who said to us, "I'm in distress, help me get back to South Africa." Now they're saying, "I want to go out of South Africa." We are unable to bear the costs of that. We brought people home, we repatriated on the basis that they said, "I'm ordinarily resident in South Africa and I wish to be helped to return home." UGqirha Pandor uthi eli lizwe libuyise abemi beli abayi-5000 ababevaleleke phesheya kwelwandle kwaye akundlwani yanetha ukubuyisela abantu kweli lizwe. Ukubuyiswa kwabemi beli lizwe kutyabule urhulumente i-10 million yeerandi kwaye iSosol yabinza ngepetroli yenqwelomoya. Isebe lobudlelwane namazwe ehlabathi liza kuthi gqolo ukuzama ukunceda abemi beli lizwe abasavaleleke kumazwe angaphandle.